Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Историялӧн пас. У тебя моральный дух всё выше и выше, ты идёшь, и уже тебе всё нипочём. Мӧскашорын муніс Ступинскӧй высота босьтӧмлӧн реконструкция. Теш да синва сорӧн. Сералам и сьылам, и йӧктам, и йӧйталам, и бӧрдам, и бӧрдам. Савин нима драма театрын петкӧдлісны «Кадриль». Национальнӧй лямпиада. Сійӧ сідзжӧ донъявсьӧ республикаын кыдзи мастер спорта мукӧд спорт кузя. Чемпионат пансяс тайӧ субӧтаӧ Финн-йӧгра этнопаркын. Торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы сетісны нӧшта ӧти автомобиль. УАЗ ньӧбис республикаса аньяс котырӧн веськӧдлысь Галина Лапшина. Машинаыс миян боечьяслы посылкаяс. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Меліӧсь да рамӧсь быттьӧ, но зумыд руаӧсь. Позьӧ оз вӧлі чайтны, мый аньяс, кодъяс вӧчӧны ассьыныс удж, быдтӧны челядьӧс, тӧждысьӧны семья вӧсна, ковмас налы сувтны страна дорйысьяс дор. Галина Лапшина мукӧд аньяскӧд тшӧтш стӧча гӧгӧрвоис, мый фронтлы колӧ сылӧн отсӧг. Общественнӧй уджалысь, ас вылӧ уджалысь босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг. Аньяслӧн союз котыртіс «Мамлӧн посылка» акция. Чукӧртісны 2000 сайӧ посылка. Наын став коланаыс миян боечьяслы, кодъяс штурмуйтӧны Кременнӧй да Сватово. Если это материнская посылка. Мамлӧн посылка — тайӧ ӧти мортлы гортсянь козин, сэні вӧлӧга, чӧскыдторъяс, неуна паськӧм. Фронт вылӧ муніс нин мӧд машина. УАЗ ньӧбис Галина Лапшина. Машинасӧ дасьтісны кузь туйӧ юралысьлӧн автомобильнӧй овмӧсын. Ключсӧ сетісны боечлы, коді воліс отпускӧ. Некымын лун мысти республикасянь гӧстинеч тыра машина воас передӧвӧй вылӧ. С Алексеем мы познакомились совсем недавно. Алексейкӧд тӧдмасим неважӧн, сэки шуим, мый эм позянлун ньӧбны Алексейлы машина. Ми ёна кӧсъям, медым тайӧ машинаыс вӧлі фронт вылын сылӧн бур ёртӧн. Екатерина Гаджибекова быдтӧ куим челядьӧс, гортас уджыс тырмӧ. Но спецоперациялӧн медводдза лунсянь босьтчис отсавны военнӧйяслы. Аньяслӧн «Надёжнӧй тыл» котыр ыстӧ передӧвӧй вылӧ стрӧитчан материалъяс, генератор, пачьяс, тепловизоръяс. Екатерина ачыс нуӧ гуманитарнӧй грузъяс передӧвӧй вылӧ. Стӧча тӧдӧ, мый быд посылка аддзас ассьыс мортсӧ, и боечьяс аттьӧалӧны Комиысь аньясӧс. На сегодняшний день роль женщины очень важна. Аньяслӧн талун ыджыд мог, зонъяс дорйӧны миянӧс. И миянлы, аньяслы, колӧ лӧсьӧдны зумыд тыл. Мед тӧдісны, ми виччысям, радейтам. Юлия Провст Удораса Пысса сиктысь. Босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг, кор землякъяс мунісны фронт вылӧ. Юлия да Удораса олысьяс мӧдӧдісны Донбассӧ гуманитарнӧй грузлысь некымын партия. Чукӧртіс сьӧм машина вылӧ, сійӧ воис нин служитан инӧ. Уважаемые жители Республики Коми, вот, особенно Удорскому району и особенно Юле, привет. Автомобиль доехал без всяких нюансов, сразу встал в строй. Спасибо нашему главе Уйбе Владимиру Владимировичу за то, что обслужил автомобиль, то есть дал указания, чтобы обслужили автомобиль. Всё дошло, всё доехало, всё, спасибо. Ныв ачыс ветліс спецоперация зонаӧ и бура тӧдӧ, мый колӧ миян боечьяслы. Я безумно рада видеть то, как в это непростое время. Меным зэв нимкодь, мый татшӧм сьӧкыд кадӧ республикаса йӧз отсалӧны миянлы, армиялы. Удорасаяс чукӧртісны сьӧм тепловизоръяс УАЗ вылӧ. Ме ачым нуи миян салдатъяслы. Зэв ыджыд аттьӧ налы, коді чукӧртіс сьӧм. Отсалӧны боечьяслы республикаса гырысь овмӧсъяс. Шоныд кӧлуйӧн, аккумуляторъясӧн да антисептикъясӧн. 100 сайӧ кӧрӧб мӧдӧдіс Сыктывкарса сур пуан завод. Сылӧн веськӧдлысь Ирина Маевская оз позь кольны веськодьӧн, кор миян зонъяслы колӧ отсӧг. Некымын дас тонна груз вайӧма нин сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. И быд посёлокын аньяслӧн мелілун, шоныдлун да тӧждлун. Водзӧ ми висьталам аньяс йылысь, кодъяс отсасьӧны миянӧс дорйысьяслы тылын. Быдӧн кутӧ лача, мый налӧн лоас бур ставыс и найӧ воасны гортӧ вермӧмӧн. Татьяна Супряткина висьталас водзӧ. Талунъя аньяс, кыдзи и ылі 41-ӧд воын, босьтісны ас пельпомъяс вылысь сьӧкыд, но сэтшӧм кывкутана удж. Боечьяслы колӧ быдсикас паськӧм, вурсьыны ковмылӧ лун да вой, мед ставныслы ас кадӧ воисны колана перчатки, кепысьяс, балаклава да термобельё. А нӧшта вычалӧны сісьяс, мед шонтысьны войясын блиндажъясын пукалігӧн. Для блиндажных свечей используется обычный гофрокартон. Ми босьтам гофрокартон, банкаяс да парафин. Ставыс кокниа вӧчсьӧ, ставыс судзсяна. Вурӧны волонтёръяс и тактическӧй носилки да маскировочнӧй сетьяс. Любой желающий может прийти. Вермас воны миян ордӧ быд кӧсйысь, кодлӧн эм кад и дась отсавны, мед сӧмын прӧст кадыс та вылӧ вӧлі. Эзысь волонтёръяс кыӧны кепысь носкияс, мед зонъяс эз кынмыны. Наши ребята Сыктывдинского района и Республики Коми ушли на защиту Донбасса. Миян районысь уна зон муніс фронт вылӧ дорйыны Донбасс. Миян талун сӧмын ӧти кӧсйӧм, мед ставныс бергӧдчисны ловйӧн. Татьяна Сердитова, медсестра, олӧ Абъячойын. Январын ветліс Луганскӧ, нуис зонъяслы гуманитарнӧй груз. Тайӧс позьӧ смела шуны подвигӧн. Вот такую мы сделали маскировочную сеть для наших ребят. Светлана Турова кыис некымын шоныд шарп, серпасаліс на вылын гижӧд: «Бергӧдчӧй ловйӧн». Кӧрткерӧсысь аньяс тшӧтш кысьӧны, мед ыстыны фронт вылӧ шоныд да небыд кепысь носкияс. И татшӧм удж котыртӧма дзик быд муниципалитетын, некод оз кольччы бокын. Откликнулись очень многие, жители переводят деньги. Ставныс вӧзйӧны отсӧг, коді мыйӧн вермӧ, коді сьӧм ыстӧ, кодкӧ вурсьӧ, чукӧртам аптечкаяс, ставсӧ, мый корӧны зонъяс. Воркутаысь Снежана Чаусова тшӧтш чукӧртӧ солдатскӧй аптечкаяс. Ставнас карыс отсасьӧ таын, 150 кӧрӧб ыстісны нин Донбассӧ. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. «Катюшалӧн» гымӧбтӧмъяс кылісны Чилимдінса Мыска шорын. Сэні муніс Ступинскӧй высота босьтӧмлӧн реконструкция. Сійӧ дыр кад вӧлі немецъяс бордылын, но серпасыс вежсис 1942-ӧд воын. Алёна Терентьевалы кыв. Бытшкасян проволокаысь потшӧс, миннӧй поле, уна километра кузьта траншеяяс. Война дырйи Ступин дорса мыльк дорӧ матыстчыны эз позь. Немецъяс бура дорйысисны. Ӧти лунӧ 88-ӧд стрелковӧй полклы подполковник Лихобабинлӧн юрнуӧдӧм улын воис приказ босьтны тайӧ мыльксӧ. Сколько сражений было выиграно благодаря вашему мужеству, стойкости и любви к Отечеству. Мы не просто проводим игру военно-патриотическую, а мы тем самым нашим бойцам, нашим героям на передовой передаём такую ленту поддержки и уважения к их подвигу и к тому, что они сегодня на нашей земле, на земле Донбасса, Луганщины, на Херсоне, в Запорожье, что они действительно ведут победоносную и очень важную священную миссию по освобождению наших земель от неонацистов. 1942-ӧд вося ноябрь 25-ӧд лун. Водзӧ сылӧ грымӧбтісны гаубицаяс. Штурм вылӧ петісны медводз штрафникъяс. Тышкасисны быд метр вӧсна. 300 мортысь ловйӧн колисны квайтӧн. Та бӧрын петіс резервнӧй рота. 30 час чӧж тышкасисны. Мылькыс лои босьтӧма. Немецъяс лоины орӧдӧмаӧсь асланыс войскаысь. На дорӧ эз вермыны ыстыны ни отсӧг вылӧ солдатъясӧс, ни боеприпасъяс, ни сёян-юан. Противник отчаянно огрызался, но атакующий натиск штурмовых батальонов было уже не остановить. Самое сложное, наверное, было подниматься именно в высоту. Медся сьӧкыдыс вӧлі кайны вылна лымйӧд. Пыр вӧян, рышкыд лым вӧсна. Сы мында вын тайӧ босьтӧ. Но кор аддзан, мый зонъяс век мунӧны водзӧ, тайӧ ышӧдӧ и тэнӧ, и на бӧрся мунан водзӧ. Легендарнӧй «Катюша», залпъяс, оружие, обмундирование. Тані ставыс збыль. Быттьӧ бергӧдчылісны ылӧ 40-ӧд воясӧ. Военно-историческӧй реконструкция Мыска шорын нуӧдӧны оз нин медводдзаысь, а таво весиг полевӧй госпиталь паськӧдісны. Я разговаривал с людьми после реконструкции. Ми сёрнитім йӧзкӧд реконструкция бӧрын, уналӧн синва вӧлі петӧ. Унаӧн казьтыштісны война кад, кутшӧм сьӧкыда сетчис миянлы победа. Вунӧдны тайӧс оз позь. Тайӧ штурмсӧ бӧрйисны эз весьшӧрӧ. Немецъяс кӧ водзӧ кольччисны тайӧ мыльк вылын, эз артмы эськӧ Невельскӧй врагӧс зыртан операция. Тышыс вежис Рытыв-Войвыв фронтлысь серпассӧ. А нӧшта 28-ӧд Невельскӧй дивизияын воюйтісны миян республикаса олысьяс. Это очень важно, когда наши ребята не просто играют в зарницу, как мы в своё время, а действительно показывают, что они готовы при необходимости встать на защиту нашей великой и нашей самой дорогой Родины, и малой земли Республики Коми, и нашей большой необъятной России. Мы возрождаем сегодня НБП в школах, мы это будем делать особенно тщательно, особенно быстро, эффективно в республике, потому что это очень важно, чтобы не просто от случая к случаю, а каждый день ребята на уроках в школе знали и понимали, и самое главное, им давали истинную картину, не подменную какую-то там суррогатную, а именно истинную картину, как и за что воевали наши предки, как и за что воюют сегодня наши соотечественники. Матӧ 10 во нин Мӧскашорса школаын велӧдчысьяс ветлӧны сэтчӧ память вахтаӧн. Таво артмис веськавны и Ступин дорса мыльк вылӧ. Ныв-зон серти, мужестволӧн татшӧм урокъяс колясны сьӧлӧмӧ дыр кежлӧ. Алёна Терентьева, Ксения Лосева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Чилимдін район. Ветеранлысь кӧсйӧмъяс олӧмӧ пӧртӧм йылысь корӧны республикаса олысьяс. Водзынджык социальнӧй везйын йӧзӧдісны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Акимович Рочевкӧд видео. Сэні сійӧ висьталӧ, мый важӧн нин окотитӧ ветлыны Победа парад вылӧ. Ӧні тайӧ видеосӧ ёна паськӧдӧны ӧтуввезйын. Кутшӧм мечта тіян ӧні выйым? На парад попасть. На парад? На Москву. Москву? Да. Ага. 9 мая на парад в Москву. Да. О, классная мечта. Декабрын Николай Акимович Рочевлы тырис 95 арӧс. Чужлӧма сійӧ Изьва районса Кипиевоын. Тшӧтш сэтысь 17 арӧсӧн босьтлісны фронт вылӧ. А 45-ӧд вося гожӧмын пырӧдчис советскӧй-японскӧй войнаӧ. Воис чужан районӧ сӧмын 51-ӧд воӧ. Талун ветеранлӧн эм мӧд тшупӧда Отечественнӧй война медаль, «За победу над Германией», «За победу над Японией» медальяс. Тшӧтш и бур уджысь Николай Акимович Коми АССР-са заслужитӧм уджалысь да Сыктывкарлӧн почёта ветеран. Ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, рекламалӧн кад. Сыктывдін районын видлалӧны юалӧм сикт-грездъяса автобусъяс маршрутъяс восьтӧм йылысь. Ӧні арталӧны тарифъяс, юӧртіс экономика сӧвмӧдан да промышленность министрӧс вежысь Владимир Котов. «Юрганӧ» веськыд линия вылӧ волігӧн. Автобусъяслӧн абутӧм вылӧ ёна норасьӧны сиктса олысьяс. Сыктывдинский район, к сожалению, там ситуация такова, что зачастую вопрос сводится к тому, что был межмуниципальный маршрут. При этом там ведь не только 13 километров. У нас Еляты, такая же ситуация. У нас, например, Шеладор, есть ситуация, что люди не могут добраться там до Слудки. Соответственно, там сравнительно небольшое расстояние, и людей сравнительно немного, но этот вопрос тоже надо решать. Озеро Сёйты, то есть там претензия в том, что у нас отсутствует возможность обеспечения транспортной доступности, такая же, которая есть у жителей Сыктывкара. По всем этим вопросам есть решение. Тайӧ субӧтаӧ Финн-йӧгра этнопаркын пансяс Лямпиада, национальнӧй спорт сикасъяс кузя чемпионат. Гажыс мунас 16-ысь нин, водзӧ висьталас Павел Королёв. Сергей Шарапов дорын гӧститігӧн синмад шыбитчӧны трофейяс. Мужичӧй шедӧдіс найӧс эз сӧмын вӧрын, но и спортын. Сылӧн кудйын 90 медаль: лызьӧн котралӧм, варччӧм, спортивнӧй ориентирование, дерт, эмӧсь и Лямпиадаын шедӧдӧмторъяс. Таво мужичӧй 10-ӧдысь нин котӧртас вӧралысьяслӧн фестиваль дырйи. Збыль вылас кӧ, сійӧ ачыс нин лоис Лямпиадалӧн пасӧн. Ӧд татшӧм аслыспӧлӧс костюмыс сэсся некодлӧн абу. Пошёл в Национальный музей. Ветлі Национальнӧй музейӧ, аддзи сэтысь важ кӧлуй, мый новлісны водзын вӧралысьяс. Та вылӧ подуласьӧмӧн и вури ассьым костюмсӧ. Содталі вужвойтырлысь серъяс да. Татчӧ жӧ ӧшӧді ошлысь гыж да пиньяссӧ. Ме куимӧс кыйлі. Татшӧм аслыспӧлӧс сикӧтш казьтылӧ меным бура вӧралӧм йылысь. Ачыс Сергей Шарапов вӧчалӧ и лямпаяс, мичмӧдӧ найӧс тшӧтш ас кинас. Ачыс жӧ вӧлалӧма койбедь, мыйӧн вӧралысь видлалӧ лэч туйсӧ. Ставсӧ вӧчӧма сьӧлӧмсяньыс. Та вӧсна збыльвывса эмбурсьыс он весиг торйӧд. Милиционеры подходят ко мне. Погонаяс ме дорӧ матыстчӧны да юасьӧны: оружие вылӧ документыд эм? Ме вочавидза: абу. Тайӧ браконьеритан оружие, некутшӧм кабала оз ков. Найӧ повзьыштісны, босьтчисны менӧс кытшавны. Юрын визьнитіс мӧвп: час менӧс ляскасны му вылас да мыргъясны оружиетӧ. А ме мыччи сійӧс налы да висьтала: мися, видзӧдӧй, сійӧ пуысь вӧчӧма. Погонаяс сералыштісны да лэдзисны менӧс. Таво Олимпиада котыртасны 16-ӧдысь нин. Та кадӧн сійӧ быдмис районса спортса гажысь республикаса ыджыд фестивальӧдз, мый быд во чукӧртӧ вужвойтырлысь культура да дзоньвидза оласног радейтысьясӧс. И тайӧ абу прӧста лямпаӧн исласьӧм, а быдса спорт, кӧні эмӧсь торъя корӧм да званиеяс. Федерацияыс пырӧ и российскӧй спортӧ, календарӧ аслас котралӧмъясӧн, ордйысьӧмъясӧн. И федерациялӧн эм и разрядъяс, эм званиеяс, мастер спорта, вот, кандидат мастера спорта, сійӧ ставыс эм. И сійӧ сідзжӧ донъявсьӧ республикаын кыдзи мастер спорта мукӧд спорт кузя. Та йылысь колӧ тӧдны. И, конечно, тайӧ отсалӧ йӧзыслы вот бурджыка пырӧдчыны тайӧ котралӧмъясас. Кыдзи кольӧм во Олимпиада котыртасны Ыб сиктын, Финн-йӧгра этнопаркын. Спортсменъяс котыртасны куим дистанция: челядь 500 метра, аньяс 1, а мужичӧйяс 2 километра. Котыртасны и гажӧдчан программа. Ме чайта, мый став йӧзлы, коді локтасны тайӧ фестиваль вылӧ, лоас гажа, лӧсьыд, кокньыд и не только свежӧй воздухӧн вермасны лолыштны, но и аддзывны. Быдӧн вермас аддзыны аслыс мыйкӧ интереснӧй тор. Лоас кыдзи гонки охотничьӧй лыжаяс вылын, сідзи и уна площадка лоас, мед дзоляникъяслы и ыджыдъяслы вӧліс интереснӧ, мастер-классъяс Дом дружбы народов петкӧдӧ сэтчӧ национально-культурнӧй автономияяскӧд. Кутасны петкӧдлыны, сы кындзи кутасны петкӧдлыны ассьыныс площадкаяс и финно-угорскӧй этнопарк. Олимпиадалы старт сетасны нин тайӧ субӧтаӧ, но ордйысьӧмын петкӧдчӧм могысь шыӧдчӧм позьӧ на ыстыны. Кадыс эм пекнича рытӧдз. Павел Королёв, Алексей Паршуков, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Аньяслӧн международнӧй лун водзын Савин нима драма театрын петкӧдлісны «Кадриль теш». Спектакль пуктісны нималана сценарист, актёр да Россияса гижысьяс союзысь Владимир Гуркинлӧн «Забайкальская кадриль» пьеса серти. Та йылысь стӧчджыка Юлия Момотова. Сцена вылын абу нин том кык гозъя, Звягинцевъяс да Арефьевъяс. Быттьӧ нинӧмӧн оз чуймӧдны, но видзӧдысьяс вочасӧн гӧгӧрвоӧны, артмӧ кутшӧмкӧ лӧсявтӧм тешкодьтор. Гӧтыръяс мудзисны аслас семьяысь, шуисны вежсьыны верӧсъяснас. Кадрильын моз, кӧні йӧктысьяс вежласьӧны ӧта-мӧдкӧд. Когда дети вырастают, Кор челядь быдмӧны, мунӧны мам-бать дорысь. И верӧсъяслы да гӧтыръяслы колмӧ выльысь лӧсьӧдны кутшӧмкӧ йитӧдъяс. Оз ставныслӧн артмы, кодкӧ гажтӧмтчӧ, дугдӧ сёрнитны, а кодкӧ юны кутӧ. Та вылын и сюжетыс тэчсьӧ. Град йӧрын дзебсьӧ Лида Звягинцевалӧн мужикыс Николай. Сійӧ каднас ӧтка Макеевна гусявлӧ кирпичьяс Звягинцевъяс йӧрысь. Аньӧс ворсӧ артистка Мария Чукарева. Шуӧ, тайӧ пьесаыс кутчысьӧ сӧмын тешкодьторъяс вылын. Первой аддзим, мый приказӧн ме ворсны должен, и ме зэв вӧлі любӧ, мый важӧн нин эг ворслы роч кыв вылын сэтшӧм комедия. Ми думайтім, лоӧ бытовӧй комедия. Киноыс тай выйым, «Кадрильыс». А сійӧ вдруг вӧчис потешки. Миян зэв любӧ, и сералам, и сьылам, и йӧктам, и йӧйталам, и бӧрдам, и бӧрдам. Колӧ тӧдчӧдны, тайӧ сезонас «Кадриль» медводдза премьера. И дерт жӧ, видзӧдысьяс виччысьӧны выль аслыспӧлӧс тешкодь постановка. Авторыс тӧдса, нималана, тайӧ Владимир Гуркин, сылӧн зэв уна пьеса, и фильмъяс пуктӧма, и спектакльяс мунӧны. Владимир Гуркин миянкӧд уджалӧ нин важӧн, сылӧн нин вӧлі пьеса «Кадриль» 90-ӧд воясӧ миян театрын. Значит, сёрӧнджык ми пуктылім сылысь спектакль «Саня, Ваня да Римас». И вот ӧні бара босьтчим «Кадриль» спектакльӧ. Мыйӧн тайӧ нималана, мыйӧн тайӧ интереснӧй зрительыслы? Да дерт жӧ сыӧн, мый тайӧ быттьӧкӧ бытовӧй ситуация, но век эм кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс пыдӧсджык и кутшӧмкӧ, гашкӧ, и смысл. Спектакльыс муніс аньяслӧн международнӧй лун водзын. Лоис тӧдчана козинӧн театр радейтысьяслы. Торйӧн уна радлун вайис миян аньяслы. Юлия Момотова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Республикаса мужичӧйяс аньяслӧн лунӧ ӧтувтчылісны ставроссияса акция дорӧ, шусьӧ «Дорогая, ты права». Гижисны чолӧмалӧмъяс да йӧзӧдісны социальнӧй везйын. Дорогие милые дамы, поздравляю вас с первым весенним праздником, с Международным женским днём 8 марта. Конечно же, хочется, чтобы каждый день вам приносил и радость, и тепло. Хочется вам пожелать только всего самого лучшего, тепла, счастья, добра. И чтобы, самое важное, мужчины всегда вас слушались, ведь вы всегда правы. И, конечно же, вы всегда и во всём правы, что мы, мужчины, должны уделять вам больше внимания, заботиться о вас, мыть посуду, забирать детей из детского сада, и, если нужно, даже возить тёщу по делам. И просто заботиться о вас и делать счастливыми. А Помӧсдін сиктысь «Горань» котыр «Аньяс» гаж кежлӧ дасьтіс выль клип. Подулас нималана роч сьыланкыв. Комиӧн угасӧ сюйисны декретын нывъяслы. Быдӧн сьылысьяс пиысь мам, и ставлы окота петавлыны шойччыштны йӧзӧ. А артмӧ тайӧ зэв гежӧда. Клипыс артмис зэв нюмсора и ру кыпӧдысь. Донъялӧй. Март олысь воис, ме важӧн нин дась, ме шкапысь перйи бур кон да пась. Кыдз нӧ гажӧдчыны ог мун, ӧд талун нывбабаяслӧн лун. Март олысь воис, ме важӧн нин дась, ме шкапысь перйи бур кон да пась. Кыдз нӧ гажӧдчыны ог мун, ӧд талун нывбабаяслӧн лун. Март олысь воис. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын кадысь кадӧ усяс лым да турӧбалас. Воркутаын 7 градус кӧдзыд, Интаын 5 градус кӧдзыд, Усинскын 4 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын кадысь кадӧ усяс лым. Печораын да Чилимдінын 4 градус кӧдзыд, Вуктылын 2 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна лымъялыштас. Ухтаын 3 градус кӧдзыд, Косланын 4 градус кӧдзыд, Мылдінын 1 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын кадысь кадӧ усяс лым. Температураыс 2 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.